ega ju latti allapoole ei saa ju lasta, et vähemalt eesmärk võiks olla siuk, et kas eelmist tulemast korrata või siis natuke ületada isegi. Ma arvan, et temposõidus on see isegi täitsa reaalne. Eks see võidusõit pakub ise oma plaanid või oma võimalused, et mingit eri ime asja või mingit hommikust äraminekut proovima, ma arvan, et ei hakka. Ja võimalusel, eks nad vaatavad ja suhtlevad oma vahel võidusõidu ajal, et kuidas keegi tunneb, et Tanelil on hea tunne, siis võibolla Peeter peab natuke ennast ohverdama, aga võibolla nad on võrdsed, et ei ole ka välistatud. Loodan, et Peeter teeb oma elu sõidu ja loomulikult Tanel ka. No gruppi sõidus ma arvan, et top 10-ga peab ikka rahul olla, kindlasti. Eralistarvis võiks natuke Tanelil isegi, ma ei kujuta, et top 10-st üles poole võiks ikka olla.